Caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. A si ahcun phungthluk bia dal li caang 20 le caang thum kan rel lai. Phungthluk bia dal li caang 20 le caang thum ka rel lai. Na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Phungthluk bia dal li 23. Na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah hin minung tampi nih hin thawngṭha hi an theih ko. Nihin ah hin minung tampi nih hin thawngṭha hi an theih. Natein an theihmi thawngṭha kha an thinlung ah an camter lo. Tu zong hi vialte minung nih hin zing zongah thawngṭha nan theih, zan zongah thawngṭha nan theih. Nan ahodah cu thawngṭha cu a thinlung ah a camter? Ninah minung tampi nih thawngṭha cu an theih nain hi an thinlung ah hin an camter lo. Ahohmanh kan si ah Pathian bia hngalh na duh ahcun cu Pathian bia caah cun a ṭam a halmi na si a herh tuk. Ka nolh rih lai. Pathian bia hngalh a duhmi na si ahcun cu Pathian bia caah cun a ṭam a hal taktakmi na si a herh. Nihin ah hin caan tampi ahcun minung tampi nih khin mah Baibal hi zeidah a sullam si hnga ti khin a kan hal tawn. Hi ka timi hna cu kei cu Baibal lei ah cawnnak a sangmi ka si lo caah kan let kho hna la lo ka ti tawn. Nain an ka halmi khi a caan ahcun i thlen duhnak ruangah hngalh an duhmi khi rak si lem lo. Hei theih duh menmen. Knowledge va theih duh menmen ruangah hin Baibal a halmi kan tampi. Nunnak i thlen duhnak taktak le Pathian bia ṭamhalnak taktak hngalh duh ruangah si loin Pathian bia hngalh na duh ahcun cu a bia caah cun a ṭam a halmi na si kha a herh tuk. A caancaan lawngah si loin Pathian bia cu hi kan thinlung chungah hin pehzulh tein kan luhter a hau. Micheu tampi nih an timi cu, "Aw, nihin cu ka lunglut tuk nain nihin cu ka thinlung a lut bak lo." Khakha a si awk si lo. A si awk si lo. Pathian bia cu a caancaan lawngah kan thinlung ah luhter ding si lo. Pehzulh tein Pathian bia cu kan thinlung ah luhter hi a biapi tuk. Mah ca cun Pathian bia na ngeih tikah hin zeidang ruat hlah. Bawipa kut ah ap top. Mah Pathian bia kha zeitindah ka thinlung chungah ka luhter lai i ka thinlung chungah ka camter lai i cu bia nih cun zeitindah ka nunnak hi a ka sersiam lai i a ka thlen lai timi kha na fakpi in kan ruah a hau. Maca hi ka thlacamnak tlang hi a rami paoh an i thleng lo. A rami paoh luatnak an hmu lo. A ruang cu thawngṭha hi ngeih sawn a ngaimi an um ve. Thinlung ah a luhter i a camtermi an um ve. Kan i thlennak hnga ding caah hriamnam a ṭha bikmi cu Pathian bia hi si. Cu Pathian bia na thinlung na luhter lo, na camter lo ahcun nei thlennak ding um lo. Mah caah cun dawtmi hna fakpi in na nun thlen na duh ahcun Pathian bia hi a caancaan lawng ah luhter hlah. Pehzulh tein na thinlung ah luhter ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Thawngṭha na ngeih lio ahcun mu Thil dang khi tuah duh hlah, thil dang zong khi ruat duh hlah. Amah a bia bak ah khan na thinlung pe ko. A caan ah cun te ka zun hi chuak tuk ve cu mu thawngṭha ka ngeih ah khin na kai sim chih a caan ah cun i sim u ka ti lo mu kha cu keimah le Bawipa pehtlaihnak si i sim u ka ti bak lo mu kha cu minung cu kanmah le kan hal ti si ve mu kan ciammai si a cheu cu zunzun sim te hna zong kha kan ciammai nih a ti khawh lomi um le khakha tiang kha tuah u ka ti lo mu nain Pathian bia kan thinlung ka pek bak ti si ahcun kei kha hmanh kha ah Bawipa hong ka bawm ko ka ti hong ka bawm ko hong ka zaangfah ko ka ti kan upa pakhat nih a chimmi cu voikhat cu evangelist pakhat rak ra hi tawngṭa a chim i ka zun la chuak tuk cang ngah bak ti lo te ka kal le ka vang hi te bak in ka kar le kutka ka on te din te hin ka on te le chim duhmi cu mah a zun a zun kar i thawngṭha chimmi a theih lo dingmi kha a ruat kho lo mah bak kha kutka te kha tlawmpal te khon le keimah lawng ka si kho ka ti kutka te ka khon le ka vang kai ka ka zun le mah ka te man kha ka theih lo ding ka duh lo ee te na ni na mah mi pa cu Pathian rian ṭuantu si cang. Zeidah na thinlung ah na luhter? Nifatin tein na thinlung ah zeidah na luhter? Bible nih timi cu na lung kha ṭha tein veng tuah te. Zeicahtiah cuka cu nunnak cerhti kha pu ti Bible nih zeidang vialte nakin kan thinlung hi ralring deuh in le felfai deuh in kan zohkhenh khawh nakhnga ding caah hin hi a bia hi kan dihlak caah kan pekmi si. Hi kan thinlung hi felfai le ralring deuh kan zoh khawh nakhnga ding caah hin hi bia hi kan dihlak ta caah si. Cucaah dawtmi hna philh hlah. Pathian he kan i pehtlaihnak cu kan thinlung ah hin si cu. Pathian he kan i pehtlaihnak cu kan hmur ah si lo cu. Pathian he kan i pehtlaihnak cu kan thinlung ah a si caah hin Bawipa he kan i pehtlaihnak kan thinlung rian nganpi a nei timi philh hlah u. Ka nolh rih lai mu. Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin kan thinlung hi rian nganpi a nei. Cucaah kan thinlung hi ven bak a hau. Lungfahnak zong kan ven a hau. Hi kan thinlung ah hin khi lungfahnak zong luhter lo kha a biapi tuk. Pathian bia dah ti lo cu mu lungfahnak a rat sual hmanh ah khin a rianrannak Bawipa sinah tlikpi colh. Minung kan nunnak ah hin vawlei si lo mu kan lung a kan fahtertu thil hi um ko. A um bak ko. Nan Bawipa sinah ratpi colh ah ṭha. Bawipa nih a kan tawlrel piak ahcun a dih ko cu. Kei zong ka tonmi tete ah khin ka lungfahmi thil um lengmang ve ko cu. Bawipa hmai ah ka kek ve ko cu. A caan ah cu mu nehsawhmi le ke zei kan ti hnga zomhtaihmi bantuk khin ti keimah le keimah zong khi thil pakhat an ka timi ruang khin ka lungfah caan um ko cu. Nain mah a um ti ka hngalh bak khin cun ka ra colh Bawipa hmai ah Bawipa ka duh lo ka ti. Ka duh lo ka lak piak ka ti. Ka mitthli he bak ka kekkuai. La mak tuk Bawipa nih hin a ka lak piak peng ko. Cucaah cun dawtmi hna, na thinlung kha lungfahnak an veng. Mah bantuk lungfahtertu um zong khan kanmah tein cun kan tei kho bak lo. A fak cang fam cu. Bawipa nih a kan bawmh lo cu a ngah bak lo. Cucaah cun Bawipa sinah ratpi ve ko timi hi ti an bawm khotu Thiang Thlarau um ko. Bawipa sinah an ratpi ko. Na thinlung ah mah kha camter bak hlah ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cun sualnak nih kan thinlung thurhhnawmhter lo hi a biapi tuk fawn. Sualnak in kan thinlung thurhhnawmhter lo kha a biapi tuk. Mah ca cu minung cu khi sualnak khi kan tuah sual caan um, kan i pelh caan um. Kha bantuk zong ah khan ti Bawipa sinah kan ra kho chan. Bawipa Jesuh sinah kan ra kho le kha sualnak kan tuahmi ruang kan fak pin kan i ngaihchih ahcun Pathian cu zaangfahnak le vel a khatmi Pathian si caah khan a kan ngaihthiam hrimhrim ko lai. Mah caah khan sualnak in kan thinlung thurhhnawmhter lo ding zong kha a biapi tuk timi te kha pahnihnak ah van chim ka duh. A ruang cu dawtmi hna, na thinlung cu na ruah khawh leng a biapi tuk. Pathumnak ah buaibainak in kan thinlung na hnawhter lo hi biapi tuk fawn. Mu buaibainak in kan thinlung na hnawhter lo hi a biapi tuk. Nina minung tampi hi khi thawngṭha kan ngeih bu zong kan thinlung a buai tuk. Thla kan cam bu zong kan thinlung a buaibai tuk. Bible kan rel zongah kan thinlung a buaibai tuk. Kha cucu a si awk si lo. Na thinlung kha buaibainak nih hna hnawhter lo kha a biapi tuk. Ka kha zeidah si na hngal maw? Na buaibainak kha nangmah nih nei ken cu. Nangmah ken dingmi si lo cu. Na thilrit na buaibainak cu Bawipa kut ah na chanh dingmi si cu. Buaibainak cu a khat cu vawlei si cu buainak a khatmi vawlei dawh kan nun cu kan thinlung a kan buaitermi cu a tol cu rel cawk lo si cu. Namah kan thinlung ah chiah lo camter lo kha a biapi tuk timi te kha chim ka duhmi cu si. Zei ruangah dawtmi hna kan cawlcanghmi vialte hi kan thinlung in a rami lawng te si. Kan cawlcanghmi vialte hi ti kan action vialte hi hi kan thinlung in hin a rak rami lawng te si. Na thinlung in puan ahcun na tuahmi zong kha a hmaan ti lo. Na thinlung a buai ahcun na tuahmi na chimmi bia zong hi hmaan ti lo. Mah caah cun na thinlung a buai ahcun na tuahmi vialte a hmaan ti lo ti kha chim ka duh. A ruang cu kan cawlcanghmi vialte hi kan thinlung in a rami lawng te si. Nain na thinlung hi na ven khawh cu na nun sia a rem tuk la. Buaibainak zong serem te na um kho la. Harnak zong serem te na um kho la. Na thinlung na ven khawh ahcun Hihi dawtmi hna, a biapi tuk caah ka chim. A hlan ah ka thinlung ven ka thiam bak lo. Ven ka thiam lo ruangah a ka ṭhihmi thil tam tuk. Nan mah ka tonmi pawl Bawipa sin i chenh mu ka van cawn hnu in khin cun ti zei bantuk chung zong ah khin ka thinlung kha Bawipa nih a ka bawmh le ti ka thinlung ven zia ka van thiam hnu in cun zei bantuk zong khin sarem te khin um ka thiam cang ti kha chim ka duh. Khakha a rak biapi tuk na thinlung ven na thiam ahcun na nun si a rem lai. Zeicahtiah zeitin ti tiah cu mu na lung kha ṭha tein veng tuah ti. Zeicahtiah cuka cu nunnak cerhti a put i khattelei kan chim lengmang cun A thinlung a veng khomi cu a nunnak a ven khawh ti tluk si. A thinlung a veng kho lomi nih cun a nunnak hmanh a veng kho lo ti khawh tluk si. Cu tluk cun kan thinlung hi a rak biapi ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah Pathian nih kan i pehtlaihnak ah hin kan thinlung rian nganpi a nei i kan zumhnak ca zong ah hin kan thinlung ven hi a biapi tuk kan zumhnak ca zong ah cun a thiang thianghlim tein kan nun khawh nakhnga ca zong ah hin kan thinlung ven her biapi tuk. Nunnak thiang ngeih duh lomi hohmanh kan um la lo tuzan ah hin. Cu nunnak thiang kan ngeih khawh nakhnga ding ahcun kan thinlung ven hi a biapi tuk. Minu pakhat na zoh tikah zei bantuk lungput in dah na zoh? Na far zoh in maw na zoh? Siloah phundang in dah na zoh? Kha hmanh kha lungthin a chuak cangmi si cu. Cucaah dawtmi hna thinlung ven hi a herh tuk i a hrampi zong si i Bawipa zong nih biapi tuk ah a chiah i Matthai dal 15 kha van kau ta hmanh u sih. Matthai dal 15 caang 8 in caang 9 ka rel lai. Matthai dal, dal 15 caang 8 caang 9. Hi mi hna nih hin an kaa lawng in an ka upat, sihmanhsehlaw an lungthin taktak cun an ka hlat ngaingai, tiah Pathian nih a ti. Annih nih mi serchom nawlbia kha Pathian nawlbia bantuk an cawnpiak hna caah an ka biaknak hi zeihmanh a ṭhahnem lo tiah Pathian nih a ti tiah a rak chim tiah a ti. Cun ka lanhtak lai i caang 18 in caang 19. Sihmanhsehlaw kaa chungin a chuakmi thil cu lung chungin a chuakmi thil a si i cu hna nih cun mi cu an thurter. Zeicahtiah lai a nawntertu, nu le pa sualnak a tuahtertu, thil ṭhalo dangdang a tuahtertu, a firtertu, lih a chimtertu, mi a congoihtertu ruahnak ṭhalo vialte cu a lung chungin a hung chuakmi a si. Ka hin Bawipa Jesuh nih kan tuahmi vialte hi lungthin a chuakmi lawngte si ti kha dawtmi hna thinlung hi ro a si. Thinlung hi ro a si i Pathian nih a zoh cemmi cu kan thinlung hi si. Cun Pathian nih a hal cemmi zong hi kan thinlung bak hi si. Bawipa nih nangmah si an hal hmasami cu na thinlung hi Bawipa nih an hal hmasa cemmi si. Na chimmi hmanh kha si rih loin na thinlung kha Bawipa nih a duhmi cu si. Mah hi te hi ka philh kho lo. Voikhat cu crusade kan tuah ah khin te Khrihfabu nih a kan ṭhatmi tete hi mah thlacamnak tlang khin kan chiah tawn i pumpak in laksawng a kan ṭhatmi tete tu hi hi herhnak tete ah hin kan hman. Voikhat cu ka dawt i a voikhatnak crusade a tuah si i cu Khrihfabu nih khin laksawng love gift te an rak ṭhenh. An rak ṭhenh i mah khan ka dawt nih khan aw kei zong a voikhatnak crusade ka tuahmi te Khrihfabu nih love gift a kan ṭhenhmi te hi zei paoh siah khi thlacamnak ah hin kan chiah lai a ka ti. Si ko cu te kan ti le envelope te khan ti. Kanmah zong cu kan herh ve ko e. Sana ah pe ko usih kan ti le kan ra cu kan ra le Pastor nu sin khan mahi vel a voi khatnak crusade tuah laksawng hmuhmi te si Bawipa kan pek kan ti. La okay thla kan cam hna la ti. Thla a cam cam la a kan pek ṭhan. Le ziah na kan pek ṭhan kan ti le Bawipa nih a duhmi cu nan thinlung te kha si le atu tan hi cu a sianginn kainak ah va liam si a ti ti. Lama cu a siang kainak i pek kan herh lio te khi si ve. Lama khan kan a kan pek ṭhan caah khan chak khan kan tun le a siang kainak hin kan liam ṭhan. Kei chim duhmi cu tah pakhatnak ah hin Bawipa nih a kan hal lengmang mi cu kan thinlung lengmang kha si ti kha van chim ka duhmi cu si. Bawipa nih a duhmi hi a pakhatnak ah kan zeidang nak hmanh in kan thinlung kha a duh ti kha van chim ka duh. Na nihin ah hin thil hi a lettaling in si cang. Minung tampi nih hin chunglei zoh loin lenglei hin kan buai tuk. Chunglei zoh loin lenglei zoh hin kan buai tuk, kan buai tuk. Lenglei ṭamh kha biapi tuk ah kan chiah. Kan thinlung zeidah dirhmun a lawh timi hi ahohmanh nih kan ruat ti lo. Nizan ti ni cu kan chim hna lo. Kan bank khong te khi ka hei kau chaw. Zeizah hme kan ngeih hnga ti ka hei kau lio ah khin ka thinlung a rami cu eh mei bank khat zeizah dah kan ngeih ti zoh nak hin ka thinlung ah hin zeidah um timi hmanh ni zoh ning la fai deuh la ka ti le ka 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 vei kha ka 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 phone kha ka hei chiah ṭhan le oh Bawipa ka thinlung tu i bih deuh ding pei ka si cu ka thinlung zeidah kai thlen a hauh rih ka thinlung ah zeidah ka kaltak haumi um ka thinlung ah nangmah nak zeidah ka tlaihchan deuhmi um rih timi pei mu a taktak cu kai hlat ding le kai zoh dingmi hi si cu timi kha fakpi mah nih khan a ka ruahter. Nannih zong te kan peng ah zeizah um timi nak hmanh khan hi kan thinlung ah hin zeidah ka luat herh rih, zeidah ka tei khawh rih lomi timi tu kha i hlet kha a biapi deuh. Tangka cu mah ning tein um ko lai cu. Na va zoh lengmang zong ah khan. Philh hlah dawmi hna kan thinlung ai thlen lo cu kan nunnak hi ai remh kho la lo. Kan thinlung ai thlen lo ahcun kan nunnak hi tling tein ai remh kho la lo. Cucaah David siangpahrang pa tuanbia ka rel pawn ka nunnak hi a ka tongh lengmang. A ruang cu David nih khan a thinlung vennak ding caah zeidah a tuah kan zoh hna lai mu. Siangpahrang David nih a thinlung vennak ding caah khin zeidah a tuah ti si ahcun David nih biapi bik i a ruahmi mu. David nih a nunnak ah biapi bik i a ruahmi cu a sinak a ropmi ka ti lai cu ti. A sinak a ropmi kha Pathian nih thlenpiak bak a duhmi cu si. Chim duhmi cu a lungthin chungmi sualnak kha Bawipa nih lakpiak bak kha David siangpahrang pa nih a ṭam hal bikmi cu si. Tuzan te nang le kei te zei hi dah kan ṭam hal bik? David siangpahrang pa nih cun hi a thinlung vennak ding caah hin ti a sining a ropmi sualnak ruangah a sining a ropmi a ṭhalomi vialte kha Pathian sinin thlenpiaknak hmuh kha David siangpahrang pa nih cu ka kha a ṭam hal pakmi cu si ti kha chim ka duhmi cu si. A palhmi sualnak kha le zeitluk in dah a thinlung ah sualnak nih a thinlung kha a thurhhnawmh timi kha he tiah Pathian hmai khan a thup bak lo. A phuan dih hna. Salm 51 khi va rel hmanh u. David siangpahrang pa nih a sualnak a phuannak lawng te si. Salm 32 zong va rel hmanh u. A thup bak lo. A sualnak hi a thup bak lo. Pakhat hnu pakhat khin a phuan dih hna. Nang zong dawtmi hna, na thinlung remhpiak na duh ve ahcun na sualnak hi thup ti hlah. Phuang hna. Pathian sinah pakhat hnu pakhat in phuang hna. Ka sualnak ka ngaithiam ti lawng za lo. Atu cu khi vei lo cang kan sual phuan dan zong hi kaa lawng phuan lo cang cu. Hi kan ngaihchihnak taktak um bak lo cu. Ka sualnak ka ngaithiam, ka sualnak ngaithiam. Na tuahmi sualnak a phuang ngat. Ningzah ding si lo cu. Pathian hmai cu kan thup kho hlei lo cu. Caan la lungkua zong va kal u mi nih theih nan duh lo ahcun lungkua va kal u nangmah le Pathian te lawng kha he te va phuang dih ko dawtmi hna thup hlah. Luatnak na hmuh lai. Ngaihthiamnak ding na hmuh lai. Bawipa nih a kan ngaihthiam tluk i mu lawmhnak thluachuah timi hi ti ka in chim thiam si lo. A mak tuk. Zohhmanh u, David cu Pathian sinah a ṭap tuk aw. A sualnak a phuan hna le a kekkuai a ṭap. Nang teh na sualnak ruang voi zeizah dah Pathian hmai na ṭah? Ni nih kannih kan ṭahmi pawl hi cu sual ngaihchih ruang ṭah hi um lo ee. Emotion ka ti hnga maw? Oh. Na sualnak nei phuan ruangah khin Bawipa sin ngaihthiamnak hmuh na duh ruangah sual na tuahmi ruangah khin te voi zeizah hi dah Pathian hmai na ṭah? Na mitthli tla bal maw? Sualnak na tuahmi ruangah hin Bawipa hmai ah hin na mitthli tla bal maw? Na ṭap bal maw? Silo na chungkhur har ca thla na cam i na zaang an fah tuk ruang hna dah na ṭah? Tuzan ah Jesuh min sawm kan duh. Zeitinti Bawipa Jesuh nih Jerusalem lengrual keimah ca ṭap hlah u ti. Nanmah caah kan sual ruang ah hin fak in Pathian hmaiah sual ngaihchih a ṭap dingmi kan si hi. Na mitthli voi zeizah thlaluan cang sualnak na tuahmi nei ngaichihmi ruangah. Cu ruang cun pei minung tampi hi an i thlen taktak lo cu. Atu zong rawh thlacam nan i lim. Nan tlung lai i ai thleng thai ti maw kan theih te lai. A tlu ṭhan le rat ṭhan duh ti dah kan theih ṭhan te lai. Dawtmi hna, caan hi kan uk lo hi aw. Atu zong kan upa a tlau i thlakhat tlau i a ruak in an char. Cucaah cun tuzan ah hin fakpi in zeidang ruang ah ṭap rih hlah, na sifah ruang ah ṭap hlah. Bawipa nih an khaan piak ko nihin ni tiang. Na rian tlamtlin lo zong ah ṭap hlah. Bawipa nih rian cu an pek te ko lai. Amah caan ah cu an pek te ko lai. Na sual ruang an ṭap cang. Fakpi in ngaichih law dawtmi hna, na sual ruang ah hin na mitthli tla cang seh ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. David nih cun hi a nun sualnak ruangah a rawkmi phisin piaknak ka ti la ma ti tawlrel piak ding he te Pathian hmai a kawl cu. Pathian hmai a kawl cu. Nang teh na sualnak ngaihthiam ding ah Pathian hmai na kawl ve maw? Pathian hmai na kawl ve maw? Atu hi Bawipa lamhruainak thawn 18 chung si atu hi. Ka nu nih zeizah na kan si cang tu hi. Na hleiriatnak chungah hin ka cam khawhmi cu ka pa ka ngaithiam ti si ko cu. Na rian ka ṭuannak ah hin ka tlamtlinh lomi, na lung kan ton lonak, ka chambaunak, mah pi nih a dang cam ding ka nei lo. Dawtmi hna, hi ka na ratmi cu na nunnak le na thinlung thlen cikcek dingah na ra lo maw? Hi tlang zoh hna rat cu phu ṭung lo. A phu lo. Zei mobile hum lawng te si ko te. Zei zoh dawh ngaimi zong um lo. Na hmuh ko hi lung le vei lawng te si. Mui dawh zoh ding zong ka hen um lo. Zei mifim thiam ngai ruahnak ka hal la ti zong ah khan aho hmanh kan um lo. Zeiti dah na rat? Na nunnak le na thinlung thlen cikcek dingah i remh awkah na ra lo maw? Asiloah thil dang ruah ah dah hika hin na um? Dawtmi hna, Khrihfa kan sinak ah kan nunnak a muru taktak cu Khrih kan chung ummi hi si. Khrihfa kan nunnak ah Khrihfa kan sinak ah kan nunnak a muru taktak cu Khrih kan chungah ummi kha si. Cucaah thinlung le nunnak remh lo ahcun zei na tuah hmanh ah Pathian lung na tong la lo. Ka chim lai mu, na thinlung na nunnak nei remh hmasa lo ahcun zei na tuah hmanh ah Pathian lung na tong la lo. Hika zong hin si ko cu tlang khin kan ṭa le khi rawn ul dih khin an ra le aw sia ve le sia ma men ku zeidah kan i tuah piak hna lai ma cu cu tuah cu ka thiam tu an ti nain an nun ah an i thlen lomi kan hmuh tikah khan a kan tuah piak mi nih khan a kan lawmhter lo. Pathian chinchin cu a lawmhter lo. I thleng hna seh ti kan duh cu mu. Mah ca nunnak le thinlung i thlen ṭung lo ahcun na tuahmi vialte nih Bawipa a lawmhter lo. Mah caah cun Pathian caah zeidah ka tuah piak lai ti kha si rih lo. Nangmah na nunnak na thinlung zeitindah kai thlen khawh lai timi tu kha pakhatnak ah kan i focus dingmi a si ti kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Matthai del nga caang riatnak zeitin ti lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian kha nan hmuh lai ti. Pathian nih a zohmi le a halmi cu kan thinlung kha si. Thinlung a thiangmi kha si. Ahohmanh Pathian hmuh duh lomi kan um lai lo dawtmi hna. Pathian hmuh kan duh dih. Kan thinlung chung sualnak ruangah Pathian hmu kho loin sualnak nih cu a kan tuah. Sualnak nih cu a kan kham. Lakpiak kan si tik Pathian na hmuh te lai. Khrih na ton te lai. Cucaah cun na thinlung sualnak Bawipa ka lakpiak tiah thla cam cang hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Cu kan thinlung cu zumhnak in kan thianh a hau. Pathian bia in kan thianh a hau. Cun kan thinlung cu Pathian caah dihlak tein a si a hau fawn. Thinlung a thiangmi cu Thiang Thlarau hruainak tang i ummi kha si. Thinlung a thiangmi cu Thiang Thlarau hruainak tang i ummi kha si. Cucaah a donghnak ah Salm 51 cang 17 van kau ta usih law. Salm 51 cang 17. Ka raithawinak cu toidornak lungthin hi a si. Maw Pathian, toidornak lungthin le nawlngaimi lungthin hi na hlaw lai lo. Ka. Cu hnu ah Salm 66 cang 18. Cu hnu ah Salm 66 cang 18. Ka sualnak kha rak thup ning le cu ka thlacamnak cu a rak ka ngaihpiak hnga lo. Dawtmi hna, Pathian nih ka thlacamnak hi thei seh ti na duh maw? Ahohmanh kan siah kan thlacamnak hi Bawipa nih kan ngaihpiak seh thei seh ti kan duh ti lai. Na thinlung ah sualnak na chiah si ahcun Pathian nih na thlacamnak thei bak la lo. Hi na thinlung ah hin sualnak na chiah si ahcun Pathian nih na thlacamnak an theihpiak lai lo. Cucaah na thinlung zohkhanhnak ding caah Pathian na kawl a herh. Cun Pathian nih zeidah kan sinah kan halmi cu si? Salm 51 cang 17 ka rel bantuk khan Pathian nih a kan halmi cu a kekkuaimi thinlung le ai toidormi thlarau kha a si tiah a ti. A kekkuaimi thinlung le ai toidormi thlarau kha a si tiah a ti. Khattelei ka chim si ahcun ai ngaichihmi thlarau, a sual ruangah fakpin ai ngaichihmi thlarau, mu a palhnak kha thinlung dihlak in a phuang i ai ngaichihmi thinlung, a kekkuaimi thinlung kha Bawipa nih a halmi te cu si ko. Cucaah cun dawtmi hna, tuzan ah hin hi Pathian bia kan thinlung ah la hna usih law zumhnak in kan ziaza le kan nunnak kha thlen a si ko lai. Nan Pathian bia kha na thinlung ah na lak lo ahcun na ziaza le na nunnak kha ai thleng bak lai lo. Cucaah cun Pathian bia ka zumhnak i lak hna usih. Kan thinlung le kan nunnak cu cu bia nih cun a kan thlen lai ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Philh hlah, Bawipa nih a kan halmi cu a kekkuaimi thinlung, ai teidormi thlarau kha si i khattelei kan chim si cun ai ngaichihmi thlarau a palh tikah fakpin thinlung dihlak in ai ngaichihmi thlarau cu Pathian nih a hlaw lai lo tiah a ti. Cucaah kan thinlung sualnak in kan hnawmhmi hi Pathian lawnglawng nih a kan thianhter khawh caah khan Bawipa sinah kekkuainak ngei hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duh hna. Kan dihlak te cah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Bawipa thlacamnak kan nei hna lai.